بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans par remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Nou remersie li pou tou so bann faver. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, li pe fer nou rezwenn se swar pou nou 66e sesion de questions et réponses, séance de questions et réponses depi Board Ifta Al-Huda wan Nour. Alor, nou ena pa mal de kestion se swar e bann repons la, li ase detaye. Donk, nou pas a nou premie kestion san pli tarde. Assalamu alaikum. Enn kestion inportan, eski gagn drwa met bann nom Allah e leprofet e osi bann ayat Koran lor miray dan masjid? Eski gagn drwa met bann nom Allah, leprofet so nom e bann ayat Koran lor miray dan masjid? Alor, enn parmi bann fitna e enn parmi bann prediksion de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, se la dekorasion de bann masjid. Setadir bann dimoun pou met enn espes de konpetision dan dekor masjid, ki li swa dan so striktir, ki li swa dan so bann rido, ki li swa atraver bann kad, kouma sa kestion la pe fer mansione, atraver bann kad, bann kaligrafi, ayat Koran ki dimoun met dan masjid. Sa, enn premie pwin. Deziem pwin, boukou dimoun zistifie sa aksion la par seki zot trouve dan Al-Haram Al-Makki e Al-Haram Al-Madani. Bann frer e bann ser, pena dout ki Larabi Saoudit, sirtou Makka e Madina, se bann meyer plas lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Lefe ki sa de la, sa de landrwa la, zot kontenir bann lie sint, bann plas sakre pou bann mizilman, e sirtou Makka, li kontenir Lakaaba, Al-Masjid Al-Haram. E pa ve dir bann erer ki arive komet, ki li swa dan Larabi Saoudit, ki li swa dan Makka, ki li swa dan Madina, li vinn enn zistifikasion pou nou fer parey. Erer, li pou res erer, pe inport kisannla komet li, e bon pou res bon, pe inport kisannla ki met li an pratik. Alor, sa se deziem pwin. Konpetision dan dekor masjid, se enn parmi bann prediksion, bann peti sign di Qiyama, kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam li dir, pa pou ena Qiyama ziska ki bann dimoun pou rant an rivalite konsernan dekor masjid. E dan lot hadis ki trouv dan Sahih Bukhari, li dir, zot pou dekor bann masjid parey kouma bann Zwif e bann Kretien finn dekor zot lie de priyer. Alor, masjid, li bizin bien sinp, pa bizin ena okenn lekritir, okenn kaligrafi lor so bann miray. E sirtou lakaligrafi avek Koran. Lakaligrafi avek Koran, alor pe inport, mem li trouv dan Makka, li trouv dan Madina, e sirtou dan Madina, bann dimoun servi sa kom enn zistifikasion, kone se enn erer. Wi, li pou res enn erer, mem li dan Al-Masjid An-Nabawi. Alor, lakaligrafi avek Koran dan masjid, Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir, kanta seki finn koumans aparet dan sa lepok la, an seki konsern ekrir sertenn ayat Koran lor enn tablo ou enn pano, enn ekritir dekore e apandan sa alinteryer de lasam ou dan loto ou dan bann plas sanblab a sa, setadir kouma masjid, et cetera, sa li napa form parti de lapratik de bann salaf. E an seki konsern apandan bann ayat Koran lor miray. Kone bann frer e bann ser, nou, nou kapav trouv li enn kiksoz sinp. Alor kot boukou dimoun ou ale, ou pou trouv bann kad ki ena bann soura, ki kontenir bann soura, Yasin, Tabarakallazi, Souratouz Zumar, Soura Isra, kat Kul, Ayatul Kursi, Lillahi ma fis samawat, e ainsi de suite. Ou pou trouv dan bann kad inn kadre, inn met lor miray. Alor, Ibn Muflih, li dir, avan nou sit parol de Ibn Muflih, kone ki Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn revel li, li finn revel li pou plizier lobzektif. Alor, nou sipoze aplik Koran pou sa bann lobzektif la, pou realiz sa bann lobzektif la. Koran finn desann pou lalektir di Koran, pou fer tadabbur, pou aprann so tafsir e pou fer tadabbur, pou met li an pratik, seki ena ladan, e pou servi li kom tretman, kom gerizon. Kat kiksoz selman, Allah finn desann Koran pou sa. Alor, nou pa pran li, nou dekor lakaz avek sa, nou dekor loto avek sa, nou dekor masjid avek sa. Ibn Muflih li dir, Al-Marouzi li dir, mo finn demann Abu Abdillah, Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, konsernan ekrir Koran lor le rido. Setadir, ena dimoun brod Koran, brod bann ayat Koran lor bann latwal, lor le rido. Li finn deteste, li dir li makrouh sa, e li finn dir, nou pa ekrir Koran ni lor enn kiksoz erize, ni lor enn rido, ni lor enn kiksoz ot ki sa. Al-Imam As-Suyuti li dir, nou bann konpagnon dir, li extrememan makrouh pou ekrir li lor bann mir, bann miray e bann plafon. Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir, Al-Quran pa finn et revele ni pou apann li lor miray, pou anbelir miray, e ni pou servi li kom tamima, kom ta'wiz, pou apann dan lakaz ou lokal komersial ou zot sanblab, pou protez zot kont linsandi ou voler. Komite Fatwa dir ankor, li pa koni depi leprofet ki li finn ekrir enn soura ou enn ayat Quran, oubien enn parmi so bann hadis, oubien le nom d'Allah, lor bann tablo ou bann pla, ou pou apann sa lor bann miray ou bann semin, kom enn anbelisman, ou pou chers barakat, ou pou ki li vinn enn mwayin pou rapel oubien leson. Sheikh Uthaymin li dir, an realite, li enn bid'a, parski Quran finn desann pou ki nou lir, pou ki nou lir, e non pli ki nou apann li lor miray. Sheikh Uthaymin li dir ankor, apann bann ayat Quran lor miray, lor laport bann masjid, et cetera, se parmi bann kiksoz inove, parmi bann bid'a ki pa ti koni dan lepok de bann salafus salih, bann ki se zot lemeyer siek. Alor, anbelir masjid par ekrir sertenn ayat Quran lor so twa ouswa lor so miray, sa li parmi bann bid'a, parski kifer, Al-Quran pa finn et revele pou sa. Quran, Allah finn revel li pou lir, pou fer tadabbur, pou met an pratik so bann lalwa e pou servi li kom tretman, kom gerizon. E Quran pa finn desann pou anbelir masjid, li enn kiksoz ki anpese dan Lislam e li enn mwayin pou distrer bann mousalli dan sa masjid la. Imam Malik rahimahullahu ta'ala li dir, mo deteste ekrir sertenn ayat Quran dan direksion qibla di masjid e la dekorasion. Alor, zot pou trouve, se dan qibla masjid ki ekrir bann ayat Quran, ouswa dan direksion kot nou pou trouv li kan nou fer salat. Alor, ena swa sa, swa ena bann dekorasion. Al-Imam Al-Qurtubi li dir, seki form parti di respe pou Al-Quran, se pa ekrir li lor later e non pli lor miray, kouma sa et pratike dan bann nouvo masjid. Alor, dekor masjid avek ayat Quran, li pa form parti de bann pratik islamik e li pa form parti de fason de fer de bann salaf as-salih. Alor, nou napa gagn drwa dekor masjid, swa lakaz, ouswa nou loto avek bann ayat Quran, e se dan enn fason nou pe dezonor Quran, parski Quran, nou onor li par lir li, par medite lor li, par aprann so tafsir e met li an pratik seki ena la kom lalwa, e nou servi li kom tretman, kom gerizon. Kestion nimero 2, Assalamu alaikum, eski gagn drwa servi kas lintere pou pey tax? Eski gagn drwa, eski andrwa servi kas lintere pou pey tax? Alor, kone, se enn kiksoz ki interdi. Allah subhanahu wa ta'ala inn ordonn nou pou debaras lintere. Debaras mwa d'enn kiksoz, se mo pa an retour mo servi li avek momem. Sa pa apel debarase sa. Debarase, se mo debaras li. Mo pran mo kapital e mo debaras li par donn sadaka a enn pov. Me servi li pou pey kontravansion, semenn pase nou ti reponn enn kestion sanblab a sa, ouswa pou pey loan, ouswa pou pey tax MRA, napa gagn drwa, napa gagn drwa, li pa permisib, kouma Komite Fatwa dir, li pa permisib ki to servi larzan lintere pou pey seki zot exiz twa de tax. Li pa permisib ki to servi larzan lintere pou pey seki zot exiz twa de tax. E Komite Fatwa dir ankor, li pa permisib ki to depoz larzan lintere pou ki to pey seki to bizin peye depi tax avek sa larzan lintere la, akoz bann prev zeneral konsernan linterdiksion de riba. Setadir, mo pe reservi li avek mwa, mo pe pey bann tax ki inn inpoze lor mwa ouswa bann kontravansion, pa gagn drwa. E kestion nimero 3, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eski kapav aksepte laviann ki enn fami ou enn vwazin bidati donn nou? Jazakallah khair. Eski gagn drwa aksepte laviann, laser de lapar d'enn fami, d'enn pros ki bidati, e eski li, nou gagn drwa aksepte sa, e eski nou gagn drwa manz sa kalite laser la? Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir, sa bann manze la, bann manze sanblab, si enn bidati inn donn nou laser ouswa pe inport, si li pa ena okenn relasion avek bann fet e bann lokazion bida, e li pa ena imitasion de bann koufar, pa ena okenn problem si nou manz sa. Sa bann manze la, si pa finn prepar li a lokazion de bann fet, ouswa a lokazion d'enn evennman bida, e li pa enn imitasion de bann fet de bann koufar, pena okenn problem si nou manz sa. Par exanp, si enn dimoun donn mwa enn nouritir a lokazion de majlis la, de matam ki pe fer, mo pa gagn drwa manze. Parski se enn lokazion de fet ki bann la finn inove, pa gagn drwa manz sa bann tou ninport ki sirni, gato koko, ouswa disik, koko disik, pe inport, ki partaze a lokazion de bann fet bida, inove dan din alislam, pa gagn drwa. Koumsamem, si sa fet la, Sa selebrasion ki pe fer la, inn prepar enn nouritir ki ena relasion avek imitasion enn fet de bann koufar. Par exanp, enn dimoun, li fer so laniverser de 60 an, ouswa 18 an. Li fer enn manze, alor mo pa'nn ale, mwa, li'nn avoy kot mwa. Mo pa gagn drwa manz sa manze la. Parski ki fer? Selebre laniverser, ki li swa maryaz, ki li swa laniverser dat nesans, ouswa pe inport ki bann laniverser inove, parski pa existe mem laniverser dan din Allah, tou nouritir, tou manze ki prepare a sa lokazion la, pa gagn drwa konsom sa manze la, li enn manze haram pou konsome, si finn prepar li a lokazion bann fet e bann lokazion bida. Komite Fatwa de Larab Saoudit dir, pa gagn drwa manz de seki finn fer zaba an komemorasion lanesans di Mesaze d'Allah subhanahu wa ta'ala. Si pou Eid Miladun Nabi nou pa gagn drwa manze, alor pena dout pou bann lezot kiksoz osi nou pa gagn drwa manz sa bann kalite manze la. Sheikh Uthaymin rahimahullahu ta'ala li dir, si zot bida pa fer zot tom dan kouf, pa enn problem si nou manz de zanimo ki zot egorze. La nou pe koz enn bidati. Par exanp, si li komet bann bida ki li pa amenn li ver kouf, nou gagn drwa manze. Nou gagn drwa manze. Me si so bida, bazan lor sa parol la, nou konpran, si se enn bida ki amenn ou dan kouf, nou pa gagn drwa manze parski li pa mizilman, li kafir. Me si ena lezot ki pa bidati, nou donn bann la priorite. Alor, si ena bann lezot dimoun ki pa bidati, nou donn zot priorite. Kestion nimero 4, assalamu alaikum. Espere ou bien, enn ti kestion, please. Eski kan enn dimoun fer sadaqa, sirtou enn zanimo, eski li kapav met lintansion so fami, zanfan, paran, kamarad e pros ki vivan, Allah rekonpans zot osi, e seki finn mor osi? Mo kestion se, enn sel sadaqa zanimo, met zot tou ansam, Allah rekonpans zot tou, eski kapav fer sa? Setadir, mo pe fer enn sadaqa lor nom de tou mo bann, lor mo nom, lor tou bann ki vivan, mo fami, mo paran, mo bann pros, mo kamarad, mo bann koleg, e osi mo bann fami ki finn mor, eski gagn drwa, par exanp, mo egorz enn bef, ouswa enn kabri, ouswa enn mouton, mo donn kom sadaqa, lor mo nom, lor nom de mo lafami ki vivan e mo bann fami ki finn mor, eski gagn drwa sa? Sheikh Salih Al-Fawzan dir, fer sadaqa lor nom tou mizilman, mo anvi fer enn sadaqa lor tou mizilman ki existe dan lemond. Li dir li lezifere e li permisib, li rekomande, pa ena okenn problem dedan. E lapersonn, li gagn rekonpans pou sa avek enn lintansion sinser. Me selman kan nou pe fer sa sadaqa la, lor nom de mo lafami ki vivan e mo bann fami ki finn mor, mo bizin sinser, premie kiksoz, mo bizin sinser dan mo lintansion pou Allah subhanahu wa ta'ala. E bann ki finn fer sa sadaqa la, lor zot nom osi, li et rekonpanse. Par exanp, mo ena 10 fami ki finn mor, mo finn egorz enn bef pou partaz bann pov, laviann, laser pou zot manze. Alor, mo'nn fer sa lor nom mo lafami ki vivan e lor nom mo bann fami ki finn desede, bann ki finn mor la osi pou gagn rekonpans, parski mo'nn fer sadaqa lor zot nom. Sheikh Salih Al-Fawzan, li dir ankor konsernan inklir bann mor dan enn sadaqa. Mo pe fer enn sadaqa, mo'nn inklir mo bann, mo'nn fer li lor nom mo bann fami ki finn desede. Li dir, si to anvi inklir bann mor dan to sadaqa, sa li korek, okontrer, sa li rekomande, setadir fer sadaqa lor bann ki finn mor, parski li profit lemor. Enn parmi bann kiksoz ki profit lemor, parmi bann le set kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir pou nou bann mor, se nou fer sadaqa lor zot nom. Sadaqa dan tou form ki li existe, e meyer sadaqa ki nou kapav fer lor nom enn dimoun ki finn mor, se donn delo. Donn delo kom sadaqa, ouswa fouy enn pwi, kouma nou ti deza explike dan sesion semenn pase konsernan kouma nou kapav profit bann mor. Alor, si nou pe inklir bann mor dan nou sadaqa, alhamdulillah, li korek, e enn, nou pe fer sadaqa lor zot nom, e deziem, Sheikh Salih Al-Fawzan, li dir, nou pe mintenir bann relasion familial e to pou et rekonpanse pou sa. Kestion nimero 5. Assalamu alaikum, Janab. Mo ena enn ti kestion pou le board Ifta. Enn ti kestion ki kontienn trwa kestion. Enn, ki zour Kayamat pou ete? Sa kestion nimero 1 dan sa kestion nimero 5, setadir premie parti dan kestion nimero 5, ki zour pou ena Kayamat? Deziem, eski bann Ikhwanul Muslimun se bann tawhid de laverite? E eski nou bizin swiv zot, mem si zot pa fer shirk? Trwaziem kestion, ouswa trwaziem parti de kestion nimero 5, ki diferans ena ant tawhidul hakimiyya e tawhid ar-rububiyya? Alor, kestion nimero 5, sa frer la oubien sa ser la pe poz trwa kestion. Ki zour pou ena Kayamat? Bann Ikhwanul Muslimun, eski oblize swiv zot, se bann tawhid de laverite sa? E eski nou bizin swiv zot, mem si zot pa pe fer shirk? Trwaziem parti de sa kestion la, ki diferans ena ant tawhid al-hakimiyya e tawhid ar-rububiyya? Se enn kestion tre teknik. Alor, kom repons, nou dir, premie parti de sa kestion la, se ki zour Kayamat pou ete? Kayamat pou enn zour vandredi. Kiamat pou enn zour vandredi. Selman ki vandredi? Ki semenn? Premie semenn, deziem semenn, trwaziem semenn, katriem semenn di mwa? Ki mwa? Premie mwa, 2, 3, 4, 11, 12em mwa? Ki lane? Nou pa kone. Selman li pou enn zour vandredi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer zour ki soley leve, se zour Jumaa. Sa zour la, Adam ti et kree. Sa mem zour la, Allah ti met li dan Jannat. Sa mem zour la, Allah ti tir li depi dan Jannat. E pa pou ena Qiyama exsepte enn zour vandredi. Exsepte enn zour vandredi. Savedir, li konfirme par hadis ki trouv dan Sahih Muslim e Ibn Majah, e ankor plizier bann hadis ki Kiamat pou ena enn zour vandredi. Enn zour vandredi, e dan sertin text, si mo pa tronpe, li mansione ki li pou lematin dan ler ad-duha. Li pou lematin dan ler ad-duha. E kan sa kestion la finn vini, bann frer e bann ser, nou finn poz nou lakestion, kifer enn kestion parey? Lerla nou finn konpran ki la nou dan lemwa de Muharram. Nou dan lemwa de Muharram. Alor, kone ki dan lemwa de Muharram, apar seki Allah inn lezifere, siyam, pa ena nanye ankor pou fer. Dimoun kontan ou pa kontan. Alor, nou pou trouve, pena bann manjalis, ouswa majalis nimero 1, nimero 2, nimero 3, nimero 4, nimero 5, nimero 6, nimero 7, pe ale mem koumsa sak lanwit, pe koz Abu Bakr, Omar, Arafa, pe koz Ali, pe koz Karbala, pe koz Imam Hussein, et cetera, et cetera. Tousala, se bann bida. Se pa lemoman aster la pou al explik dimoun listwar de sa bann kalif la. La, parski linn fini koni sa. Dan lemwa de Muharram, fer matam, fer manjalis, fer dey e rakont listwar sa bann personalite la. Alor, pa ena nanye ki lezifere dan lemwa de Muharram, exsepte roza, e sirtou roza Ashura, e nou gard neviem e 10iem pou kontredir bann Zwif, enn pwin se tou. Samem tou, samem tou seki ena pou fer dan lemwa de Muharram. E lot kiksoz ki ena pou fer ankor dan lemwa de Muharram, se nou evit pou fer bann pese. Parski Allah finn anpes nou pou fer zulm avek nou nafs. Tan kapav, evit pou fer pese dan lemwa de Muharram. Li konfirme plis dan lemwa de Muharram, pa fer pese, e bann lezot mwa osi, nou bizin pa fer pese. Sa bann kiksoz ki lezifere. Apar sa, tou seki ou pou fer, ou pe trouv kavedi de mizilman, pe tap tanbour, pe tap marfa, pe sof marfa, pe fer goun, pe fer defile goun, tousala se bann bida inove dan din Allah ki amenn ver legarman e tou legarman amenn ver lanfer. Ler sa kestion la finn vini, kifer, kan pou ena zour Kiamat, nou finn poz nou lakestion, kifer dan enn mwa parey pe poz enn kestion parey? Mo dir ou kifer. Parski, sitan dimoun invante dan din Allah, enn parmi bann inovasion ki finn invante konsernan Kiamat, se swadizan ena enn konsepsion ki bann sunnat, bann Barelvi Jamaat, bann Soufi, bann Barelvi Jamaat sirtou, zot dir, ena enn konsepsion, zot dir ki zour Kiamat pou le zour de Ashura, li pou enn 10iem Muharram. Me sa, kone, se li enn text ki napa otantik. Zot dir, dan sa zour la, boukou evennman inportan finn traverse. Setadir zour Ashura, swadizan ena boukou bann evennman inportan ki finn traverse. Zot baz lor enn resi ki mo fini dir ou davans, li napa otantik. Resi la, li kom swivan, e ena enn ti anekdot dan sa resi la, mo pou dir ou, bann la eskiv sa bout la. Alor, bann bidati, bann Barelvi, zot dir, Allah finn kre lesiel le zour de Ashura e later sa mem zour. Li finn kre tronn zour Ashura e Al-Kursi sa mem zour. Li finn kre bann montagn zour Ashura e bann zetwal osi sa mem zour. Li finn kre laplim zour Ashura e Al-Lawh Al-Mahfouz sa mem zour. Li finn kre Jibril zour Ashura e bann anz osi sa mem zour. Tousala se bann foste. Li finn kre Adam zour Ashura e Hawa osi sa mem zour. Li finn kre Jannat zour Ashura e li finn fer Adam res dan Jannat sa mem zour la. Li, Ibrahim ti pran nesans zour Ashura, Allah ti sov li depi dife lanfer, depi dife ki bann la ti alime zour Ashura, e ti donn li enn belie an ranson de so garson zour Ashura. Allah ti nway Firaoun zour Ashura. Allah ti elev Idris zour Ashura. Allah ti geri Ayyub alayhis salam zour Ashura. Isa ibn Maryam ti elve ver lesiel zour Ashura e li ti ne zour Ashura. Allah ti aksepte tawba de Adam zour Ashura e li ti pardonn pese de Daoud alayhis salam zour Ashura. Allah ti donn Suleyman larwayote zour Ashura. Ziska la, tou foste. Tou foste. Nou konn tre bien laselebrasion de Yawmun Nabi. Se dan Rabiul Awwal, le 12 Rabiul Awwal. Tou bann bidati, zot selebre Yawmun Nabi, le 12 Rabiul Awwal. Kan bann la sit levennman, bann gran, gran evennman ki finn arive dan Ashura, zot sit ziska la, apre dan enn bout zot sote. Sa bout ki zot sote la, dan sa text la, li dir, Leprofet ti ne zour Ashura. Which is which? Leprofet kan ti ne? Ashura oubien 12 Rabiul Awwal? Alor, bann bidati ki zot fer, malonette de zot par, zot sot sa bout la. Zot pa mansionn sa bout la parski zot pou rant dan enn kontradiksion, parski se le 12 ki zot selebre Rabiul Awwal. Alor, bann la mem pe trouve ki li pa korek sa text la. Sa text ki dir bann gran, gran evennman finn arive zour Ashura, zot mem zot trouve li pa korek. Alor, zot eskiv sa bout la sirtou pou pa vinn kontredir zot mem. Vwala, sa se Lislam ki sertin prezante. Sa mem ki nou dir fer enn zefor individiel, aprann ou din ki otantik. E zot dir zour Kayamat pou arive enn zour Ashura. Kler? Alor sa, li pa kone, sa resi la, li trouv dan livre Fadail Awqat de Al-Imam Al-Bayhaqi. E Al-Imam Al-Bayhaqi limem, li dir konsernan sa resi ki bann la servi pou dir ki Kayamat pou zour vandredi, Ashura, e pa enn zour vandredi, e zot dir ki Leprofet ti ne enn zour Ashura, Al-Imam Al-Bayhaqi li dir, sa se enn resi munkar. So senn de narasion li feb. Li dir, Al-Imam Al-Bayhaqi, mo sers proteksion kont sa, so responsabilite dan so mat, dan so text, ena kiksoz ki pa tenir bon, ena bann kiksoz ki pa korek, ki kontredir bann hadis ki pli otantik. Le gran savan Hanafi, Muhammad Tahir Al-Fattani, li osi, li finn konsider sa resi la kom enn hadis ki pa otantik. Alor, kan bann Ahlul Bida, zot sit sa resi la, zot pa sit dernie parti dan lekel pe fer mansion ki Leprofet ti ne zour Ashura, sa, parski zot pou kontredir zot mem, sa nimero 1, e se enn prev bann la mem pa dakor avek text la, parski li kontredir seki zot lor la. E deziem parti de sa kestion la, eski bann Ikhwanul Muslimin, se bann tawhid de laverite, e eski nou bizin swiv zot, mem si zot pa fer shirk? Bann frer, bann ser, pa swiv Ikhwanul Muslimun, pa swiv Akhawatul Muslimun, pa swiv sipa ki sek, pa swiv sipa ki group, swiv Koran e Sunna, selon konpreansion de bann salaf. Ou anvi pa apel ou par tel non, pa enn problem sa. Selman zis swiv Koran, Sunna, selon konpreansion de bann sahaba, bann tabi'i, bann tabi tabi'in, e tou bann imam, e tou bann oulama ki mars lor sime de sa trwa meyer zenerasion la. Ou pa anvi apel ou X, Y, Z, pa enn problem tousala. Kouma nou dir, avek non, nanye pa pou avanse. Se avek ou aksion ki ou pou avans ver Jannat, pa avek ou lapelasion. Alor, pe inport, bliye lapelasion pou enn ti moman. Alor, swiv Ikhwanul Muslimun, pa swiv zot, sa se pa lakestion. Lakestion se ki ou pe swiv. Lakestion se ki ou pe swiv depi seki Allah finn revele. Koran, Sunna otantik de Rasoulullah, pa bann fos, fos sunna kouma nou fek tande la. Ashura, Leprofet ti ne enn zour Ashura. Alor, swiv bann kiksoz ki otantik selon konpreansion de bann salaf. Bann salaf, kisannla sa? Se sahaba, tabi'i, tabi tabi'in, trwa meyer zenerasion ki Leprofet finn dir, se trwa meyer zenerasion. Answit, tou bann imam, tou bann alim, tou bann molvi, tou bann mufti ki mars lor sime de bann salaf. Sa se din ki nou bizin pratike. Sa se din ki nou bizin pratike. Mintnan, eski bann Ikhwanul Muslimin se bann tawhid de laverite? Kom repons a sa kestion la, nou dir, kone kisannla bann fondater de Al-Ikhwanul Muslimun. Al-Ikhwanul Muslimun finn ena de gran servo. Enn dimoun ki ti kone kom Hassan al-Banna e enn lot ki ti kone kom Sayyid Qutb, ki finn reform lideolozi de Hassan al-Banna. E dan nou lepok aktiel, ena enn trwaziem, li ankor vivan, ki nome kom Yusuf al-Qaradawi, ki reprezant bann la, zot pli gran reprezantan. Hassan al-Banna, li ti enn soufi. Alor, si ou dir mwa se bann vre tawhid ki bizin swiv, ekout fondater de sa sek la, ou pou gagn ou repons. Hassan al-Banna, kone li ti enn soufi. Li ti vinn mourid d'enn sheikh ki ti apel Abdul Wahhab dan tariqa soufiya ki ti apel Al-Hasafiya, Al-Shadhiliya. Sa, li ti pe swiv sa tariqa soufiya. Li dir dan so liv, Hassan al-Banna limem, li dir dan so liv, ki apel Mudhakkirat ad-Da'wati wa ad-Da'iya. Li dir a lapaz 24. Li dir, Misie Abdul Wahhab ti vini, mo ti aprann tariqa Al-Hasafiya, Al-Shadhiliya avek li, li finn permet mwa travers so bann staz e fer so bann wazifa. Setadir li ti fer bay'a avek enn soufi, alor li ti lor tariqa soufiya. Alor, pena okenn lakestion de tawhid, pa koze mem. Al-Hassan al-Banna, li dir osi, li dir lametod de dawa dan sa faz la, li pirman soufi, sur le plan de la spiritualité e li pirman militer sur le plan de la pratique. E pou explik le soufism, se bann Ikhwan, ena enn Ikhwani ki apel Saïd ibn Hawa, finn ekrir enn liv avek tit Tarbiyatuna ar-Ruhiyya. Alor, tousala prouv nou ki sete enn sek ki ti baz lor le soufism ki legarman. Alor, kom komanter, le soufism, se enn losean de legarman. Fer tre atansion. Parmi zot bann akida ki zot ena, Hassan al-Banna dir, dir Allah e abandonn lexistans e seki li kontenir, si to oule explor latint de la perfeksion, tou seki ena dan lemond, si to ankete, se inexistan an detay e an global. Ki li pe dir par sa? Dapre sa kasida la de Hassan al-Banna, nou trouv ki Hassan al-Banna pe demanti lexistans de sa lemond la pou afirm enn sel lexistans, se wahdatul wujud. Li dir zis Allah ki existe. Tou seki existe, se Allah. Samem ki nou apel wahdatul wujud. Alor, se pa enn kestion de eski se bann tawhid ki bizin swiv ou pa. Kler? E koumsamem, ena boukou bann prev ki prouve ki sete enn sek soufi e zot pena nanye a fer avek tawhid. E parmi bann kiksoz ki Hassan al-Banna, le fondater de Al-Ikhwan al-Muslimun, ti lor la kom akida, li ti nie laparision de Imam Mahdi. Li nie laparision de Imam al-Mahdi. Li dir, erezman, Hassan al-Banna, li dir, erezman, nou pa finn trouv dan sunna ki otantik, seki konfirm lapretansion de al-Mahdi, kan lekontrer se vre, ena prev otantik ki al-Imam al-Mahdi pou vini. Li dir bann hadis konsernan li tourn otour seki feb e seki fabrike. Li dir tou hadis ki koz Imam Mahdi, se fabrike ouswa seki feb. Sa se akida de Hassan al-Banna, fondater sek Al-Ikhwan al-Muslimun. Donk, petet ou'nn fini gagn ou repons, eski kapav swiv zot oubien pa. E ki diferans ena ant tawhid al-hakimiyya e tawhid al-rububiyya? Ki diferans ena ant tawhid al-hakimiyya e tawhid al-rububiyya? Enn parmi bann bida ki le sek Al-Ikhwan al-Muslimun finn invante, se tawhid al-hakimiyya. Zot konsider tawhid al-hakimiyya kom enn katriem brans de tawhid. Alor, kan le fondater de Al-Ikhwan al-Muslimun finn falsifie la ilaha illallah, se apartir de sa ki nou finn koumans tann parle d'enn katriem brans de tawhid, ki apel tawhid al-hakimiyya. Kom komanter nou dir, Sheikh Abdul Aziz Al-Rajhi li dir, Al-Ikhwan al-Muslimun, kouma nou kone, zot pa donn konsiderasion ki bizin a akida. Zot zis rasanble bann dimoun, regroup bann dimoun, linite, linite, linite. Zot fer bann la zwenn zot e zot dir nou inir, zot preokip zot avek tawhid al-hakimiyya. Ki vedir tawhid al-hakimiyya? Zizman e gouvernman, li zis pou Allah. Tawhid de zizman e gouvernman. Setadir lalwa zis pou Allah. Sa vedir ki nou bizin pran Allah kom le sel ziz ki so lalwa prevalan lor later. Pena dout. Me selman vinn dir li kom enn tawhid separeman, sa ki erer. Me anverite, se enn erer parski sa tip de tawhid ki apel enn brans de tawhid hakimiyya, li rant dan tawhid al-uluhiyya e tawhid al-rububiyya. Alor, kan nou konsider Allah inik dan lezislasion, se tawhid al-rububiyya. Kan nou pe fer selman Allah so lalwa prevalwar lor later la, se tawhid al-uluhiyya. Me kifer finn bizin tir enn brans ankor pou vinn dir tawhid al-hakimiyya? Sheikh Salih Al-Fawzan inn reponn a sa kestion la, li dir, li form parti de tawhid al-uluhiyya, setadir al-hakimiyya, se li form parti de tawhid al-uluhiyya, ki vedir aplik lalwa Allah. E al-uluhiyya, li pa selman al-hakimiyya, kouma sertin fer krwar, e sertin dir ki al-hakimiyya, li form parti de tawhid al-rububiyya, e seki paret korek, li form parti de toulede brans de tawhid, rububiyya e uluhiyya, parski al-rububiyya, se lobeisans a Allah e soumision a li, alor li form parti di de tip de tawhid. E li dir ankor, Sheikh Salih Al-Fawzan, konsernan konsider li kom enn katriem brans de tawhid, li dir sa li pa koni se bann salaf. E bann oulama, li rant dan le de tip de tawhid al-rububiyya. Sheikh Suleiman Al-Ruhaili li dir, kifer bann la sote pile lor tawhid al-hakimiyya, li dir, li pa korek konsider li kom enn brans separe de tawhid, parski li form parti de tawhid al-uluhiyya, e parmi so bann konsekans, kan separ li de tawhid al-uluhiyya, bann ki sote pile lor la, lor tawhid al-hakimiyya, alor zot pa konsider tawhid exsepte al-hakimiyya. Alor pou bann la, selwi ki pe fer shirk, enn fwa, li pe fer shirk, me selman li dakor avek tawhid al-hakimiyya, se li le muwahhid. E nou konn tre bien, selwi ki pa fer shirk, se li le muwahhid. Se li le muwahhid. Alor, dan sa fason la, se enn erer. Alor, nou pa konsider li kom enn brans separe de tawhid, li form parti de tawhid al-rububiyya e li form parti de tawhid al-uluhiyya. Kestion nimero 6. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E mo swete ou korek. Se zour si mo pe antann bann parol depi sertin, zot dir ki bann hadis finn konpile apre lamor di Profet, e li posib ki bann dimoun finn aport bann sanzman ladan. Par exanp, dan hadis ki dir lisien li inpir, tandis ki dan Koran li mansione dan Soura Kahf ki bann zan di kavern, de la kavern, zot konpagnon sete lisien. Kouma sa? Alor, bazan lor sa, zot dir ki hadis se enn invansion de bann dimoun. Mo per, kan mo antann bann parol parey, mo oule enn eklersisman lor la, afin ki mo pa pans parey kouma bann la panse. Zame. Alor, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah protez nou kont legarman e kont tou bann fitna. E enn parmi bann dwa ki nou bizin fer kontinielman, perpetielman, o Allah, protez nou kont legarman. Protez nou kont fitna de bann faksion, de bann sek ki aparet. E enn parmi bann legarman konsantre ki inn aparet, se sa legarman la. Bann ki pa krwar, bann ki refiz aksepte hadis de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa bann la mem ki koni kom, malerezman, nou dir li ant gime, bann Qur'aniyoun. Malerezman, parski enn vre Qur'ani, se enn dimoun ki swiv Qur'an e Sunna de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, selon konpreansion de bann salaf. Alor, an verite, enn mizilman bizin pa sirpri par sa bann egare la, parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn deza predir dan so vivan ki pou ena enn fitna parey. Bann dimoun pa pou aksepte hadis de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E li finn osi predir ki sertin pou kit sa din la pou bann gin mondenn. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, petet ki enn hadis de mwa pou ariv kot enn personn pandan ki li pe apiye, alonze lor so sofa. Setadir li pa donn li lapenn pou al aprann, hadis la vini, li dir, ant nou e zot ena le liv d'Allah. Sa se bann Qur'aniyoun ki azordi zot pe manifeste. Alor zot dir, ant nou e zot ena le liv d'Allah ki pou transe. Zot amenn Qur'an, nou, nou ziz lor Qur'an. Seki nou trouv halal ladan, nou fer li halal, e seki nou trouv haram ladan, nou konsider li kom haram, me sertennman, seki Rasoulillah finn dekret haram, li parey kouma seki Allah finn dekret haram. Alor, le Profet pe dir, seki ena dan hadis kom halal e haram, li parey kouma ena seki ena dan Qur'an kom halal e haram. Donk, li enn kiksoz ki pou existe? Wi. Nou Rasoul inn predir laparision de bann Qur'aniyoun? Wi. Bann ki refiz aksepte hadis de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E parmi bann argiman ki zot avanse, zot dir, kouma mansione dan kestion la, nou pa kapav swiv sunna di Profet, parski bann hadis finn et ekri e konpile 250 an apre lamor di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Zot inn bien dir la. Dan zot, zot argimante, zot inn bien argimante. Zot dir nou pa kapav swiv sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam, parski bann hadis finn et ekri e konpile 250 an apre lamor di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Enn parmi bann Qur'ani ki apel Rashad Khalifa, li dir, "It is well known that the first book of hadith is that of Bukhari, who was born more than 200 years after the death of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." E enn lot Qur'ani morisien lokal, li dir, "Les hadiths ont été écrits 250 ans après la mort du prophète." Kouma li mansione dan enn parmi bann lagazet ki inn disparet, nou pa trouv li mintnan. Alor, kom repons, nou dir, fer diferans ant parol di Profet, sallallahu alayhi wa sallam, e parol di Profet ki finn et konpile dan bann liv. Si, kouma dir, apre 250 an, lerla dimoun inn invante, inn konpile, nou dir, wi, nou pa aksepte. Me selman, ena enn diferans la. Parol di Profet Muhammad ti existe dan lepok di Profet? Wi. Konpilasion finn arive bien apre? Wi. Me poukwa? Poukwa refiz li? Ti deza existe. Alor, eski kikenn pou kapav dir ki parol di Profet finn pran nesans 250 an apre lamor di Profet? Non, li pa pran nesans. Tadwin, lakonpilasion, wi, li finn vinn 250 an apre. Me li ti existe? Li ti existe. E pa ena dout ki parol di Profet e so sunna finn existe dan lepok di Profet, e se samem ki Allah finn ordonn nou pou swiv. Deziem repons, nou dir, selwi ki dir ki hadis finn et konpile apre lamor di Profet, anverite, li enn gro ignoran. Kifer? Parski hadis ti pe et ekri dan lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam e bien avan Imam Bukhari. Par exanp, nou gagn Sahifa de Hammam ibn Munabbih, ki ti et konpile dan lane 60 Hijri. Bann sahaba ti ankor vivan. Hammam ti konpil sa bann hadis la depi Abu Huraira, e Abu Huraira ti mor an lane 58 ou 59 Hijri, e dernie sahabi Abu Tufail ti mor lane 110 Hijri. Alor, ti deza fini koumans konpil hadis dan lepok de bann sahaba, e dan lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam, ti ekrir sertin bann hadis pou sertin bann sahaba. Alor, kouma zot kapav dir ki the first book of hadith is that of Bukhari? Kan ziska dan nou lepok, nou ena bann liv hadith ki nou servi, ki finn konpile bel e bien avan Imam Bukhari. Par exanp, nou gagn Imam Malik so liv. Nou gagn Imam Abu Dawood At-Tayalisi. Nou gagn Abdul Razzaq. Nou gagn Abu Bakr Al-Humaydi. Nou gagn Imam Ibn Abi Shayba. Nou gagn Imam Ahmad, Imam Ad-Darimi. Tou sa bann liv la inn konpile avan Imam Bukhari e dan lepok de bann sahaba, ti fini konpil sertin bann liv hadith. Alor, pou vinn dir ki akoz inn konpil hadith 250 an apre, nou pa kapav aksepte li? Non, se enn erer. Wi, hadith ti existe, konpilasion finn vinn apre, me selman finn ena konpilasion bel e bien avan Imam Bukhari osi. Alor sa se bann Qur'aniyoun, nou konsey bann frer, bann ser pou res pli lwin ki kapav avek zot, pa koste avek zot lonbraz, bannla pou antrenn ou dan legarman. Alor, enn lot kiksoz ki tre inportan pou kone konsernan bann Qur'aniyoun, zot ti koumans trouv problem avek hadith, zot rezet hadith parsielman, answit, gradielman, zot finn ariv ziska rezet li konpletman. Aster, pa zis hadith zot rezete, zot osi rezet bann sertin ayat Qur'an. Zot koumans trouv erer dan Qur'an. Vwala enn legarman ouver laport 100 legarman, 100 legarman ouver laport 1000 legarman, li pou antrenn nou, li pou amenn nou dan Jahannam. Alor, kestion swivan. Kestion nimero 7. Assalamu alaikum, mo ena enn fami, li pran komann gato. Mo pe trouve lor Facebook ki li pe pran komann gato pou Lasompsion. Eski tom dan shirk sa? Alor, nou bizin reponn a sa bann kalite, bann tip de kestion la. Nou redir, li ena relasion avek bann kestion ki nou reponn dan sesion de se swar, se enn manze a lokazion d'enn fet bidati. Si pa gagn drwa konsome, mo pa gagn drwa prepare. Mo pa gagn drwa prepare. Par exanp, mo enn patisie, ouswa mo enn dimoun ki fer gato, ki li swa mo fer li a gran lesel, ouswa a peti, peu importe, chez moi, à la maison, mo pran bann komann gato, peu importe ki gato li ete, pou ki lokazion li ete. Si sa lokazion ki mo'nn gagn komann pou fer enn gato, li enn lokazion ki ena relasion avek enn fet bid'a ki inove dan Lislam, mo pa gagn drwa prepar gato. Mo pa kapav dir, mwa, mo pa pe manze, mwa, mo pe travay, mwa. Alor, mo pa kapav vann koson, ok, avek bann dimoun ki manz koson, mo dir, mwa, mo pe travay, mwa. Li parey. Kler, mo pa kapav vann enn kiksoz a lokazion d'enn fet ki haram, ouswa d'enn fet ki bid'a. E parmi sa bann fet ki finn mansione la. Alor, peu importe ki relizion so fet li ete, si sa gato la, inn pas komann, e ena relasion avek sa fet la, se a lokazion de sa fet la ki fer sa gato la. Gato tel fet, gato pou tel fet, kone li haram. Alor, kone ki partisip dan fet de bann koufar, dan ninport ki fason, de loin ou de près, koopere de loin ou de près, partisip ladan de loin ou de près, dan ninport ki fason, alor kone li haram. Li pa permisib. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, li dir dan Al-Fatawa Al-Kubra, e zot finn dir, bann imam finn dir, li pa permisib a enn mizilman ki zot vann kiksoz a bann Nasara, ki sa pou profit zot dan zot fet. Ni laviann, ni disan, ni levetman, ni pret zot zot transpor. Par exanp, enn dimoun, li ena enn fet de lot relizion, li vinn dir mwa, "Pret mwa ou transpor, mo bizin al tel plas, nou bizin al selebre." Mo dir, "Non." Ni ed bannla dan ninport ki fason ki ena relasion avek zot relizion. Parski se pe onor shirk. Dan ki fason mo pe tom dan legarman? Mo pe onor shirk indirekteman. E bannla pe fer, e ki bannla pe fer, e pe ed zot dan zot shirk. Sheikh Ibn Baz, li dir, pa gagn drwa ed bannla, bann non-mizilman, ladan, dan zot fet, dan ninport ki fason li kapav ete, akoz ki zot fet pe kontredir lasharia. Alor, pa gagn drwa partisip ladan, ni mem ed zot dan servi dite ou kafe, ou bann lezot fason, kom par exanp, donn zot bann itansil pou servi. Akoz Allah pe dir, sakenn ed so prosin dan seki bon e lapiete, e pa ed zot prosin dan dezobeisans e transgresion. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Kestion nimero 8. Assalamu alaikum, Imam. Eski gagn drwa fer biznes vann mont pou madam e tifi? Pena dout, li pa ena okenn problem dan vann mont madam ouswa bann zenn fi. Lavant de bann marsandiz, kouma Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir, ki finn mansione, savedir sa bann obze la, sa bann soz la, mont, parmi bann mont pou madam, pa ena nanye ki haram ladan. Osi lontan ki sa li pa fer sa dimoun la fer bann kitsoz haram, tel kom flerte, plezante avek bann madam. Par exanp, mo ena enn magazin mont, kler, ouswa bann prodwi pou bann madam. Kan bann madam e bann fi vinn dan mo magazin, mo flirt avek zot, mo blage, mo koze, mo pran kontak, WhatsApp, nimero WhatsApp, alor nou koumans koze, chat. Osi lontan ki sa, li pa pou antrenn enn misie pou al tom dan bann fitna parey, li halal. Enn fwa ki enn misie, li'nn pran labitid pou flirt avek bann madam, kan vinn dan so biznes, dan so magazin, pou koze, pou dialoge, pou riye, la li vinn haram, ou pa gagn drwa fer sa kalite biznes la. Me alabaz, li permisib, wi, li permisib. Kestion nimero 9 e dernie kestion pou seswar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, kestion depi enn frer fonksioner. Kestion depi enn frer fonksioner. Alor, li dir, mo enn fonksioner dan gouvernman e mo travay dan enn departman ki okip bann zafer lozman. Mo kestion se, eski mo lapey li haram parski mo travay dan gouvernman? Jazakallahu khairan. Dan lepase, nou'nn deza reponn a bann kestion sanblab. Sirtou dan enn pei non-mizilman, kan enn dimoun li pe travay dan lafonksion piblik. Pa ena okenn problem. Gouvernman kot li gagn so kas, dan ki tranzaksion li fer, lintere, li baz lor lintere, pa nou problem sa. Mwa, mo travay la, mo poz mwa lakestion. Par exanp, mo travay dan fonksion piblik, mwa. Mo bizin zis poz mwa lakestion. Sa travay ki mo travay la, li haram, li halal? Travay la, natir travay la, li halal, li haram? Par exanp, fer koumadir mo travay dan fonksion piblik, dan labank gouvernman. Mo travay dan labank gouvernman. Labank ki pou gouvernman. Labank, li halal, li haram travay dan labank? Li haram. Ok. Mo travay dan gouvernman, mo travay dan sekter, nou dir ledikasion. Mo travay dan sekter ledikasion. Ki mo ete dan sekter ledikasion? Mo ansegn langaz arab, mo ansegn Islamic Studies, mo ansegn matematik, fizik, simik. La, sa profesion la, li halal, li haram? Li halal. Ok? Alor, mo ziz li koumsa. Donk, travay dan departman okip bann zafer lozman, so lapey li halal li, parski pena nanye de mal dedan, pena nanye de haram dedan. Alor, Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir, pena okenn problem pou travay dan enn pei non-mizilman si travay la pa ena dezobeisans Allah e ni pe invit ver dezobeisans Allah. Sa se kriter. Sa se fakter prinsipal ki mo bizin pran an konsiderasion. Eski sa travay dan gouvernman la ena dezobeisans Allah ladan ouswa pa? Ena bann travay mo kapav liste li, selman se pa le moman apropriye pou dir li ki pa gagn drwa travay dan gouvernman. Pa gagn drwa travay dan gouvernman. Alor, nou bizin poz nou lakestion, nature of the work, natir travay la. Ki kalite travay li ete? Nou bizin get so natir, nou bizin ziz li bazan lor travay la. Lerla nou kapav ziz lapey la. Si travay la, so natir, so lorizinn, alabaz, li halal, lapey la halal. Pe inport kot gouvernman gagn so kas, pa nou problem sa. Parski mwa, mo travay li halal li. Twa, kot to pe gagn kas pou pey mwa, pa enn problem. Koumsa mem si mo travay avek enn dimoun, fer koumadir mo enn mason. Fer koumadir mo enn mason. Mo travay kot enn dimoun. Mo travay kot enn dimoun. Mwa, lapey ki mo gagne, li halal pou mwa. Li kot li gagn sa kas la pou pey mwa, li kokin, li zwe loto, pa mo problem sa. Sa pa mo problem sa. Mwa, mo problem se mwa, akizision sa rises la. Dan ki fason mo fer li? Halal oubien haram? Fer koumadir si mo travay mason kot enn dimoun, ok, e li dir mwa, krepi sa batiman la. Li donn mwa 10 poket siman, li dir mwa, terminn krepisaz de sa batiman la dan 10 poket siman. Mwa la, mo pe gete, mo trouve wit poket siman, mo kapav fini terminn li. Tro fasil. Mo pran de poket la, mo fini pran li, mo ale. Answit, mo krepi batiman la, mo donn li. Sa lapey la, li vinn haram la. Parski mo'nn kokin la. Alor, natir travay la, li vinn haram. Alor, mo ziz li dan sa fason la. Mo ziz li dan sa fason la. Majma al-Fiqh, li dir, enn mizilman gagn drwa travay dan enn departman gouvernmantal pou enn gouvernman non-mizilman si sela pa amenn ver aport dibien, ditor a bann mizilman. Setadir ninport ki departman gouvernmantal ki pa aport ditor a bann mizilman, pena ditor a bann mizilman ladan, mo gagn drwa travay dan sa departman la, li pa enn problem. Vwala, sa se nou nef kestion pou seswar. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou faver ki li finn fer lor nou, nou finn resi trouv repons a sa bann kestion la, a la limier de bann prev depi Koran e Sunna otantik de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam e fatwa ki baz lor Koran e Sunna de bann oulama ki dign de konfians. Kontign anvway nou zot kestion bien explisit, bien ekri, bien kler, lor 5 7 6 2 42 13, 5 7 6 2 42 13, se nimero board Ifta Al-Huda wan Nour. Avoy nou lor sa nimero la, nou reponn bann kestion ki vinn lor sa nimero la. E tou bann frer ki gagn kestion, zot avoy li lor sa nimero la. Answit, depi sa nimero la, nou poste li lor board Ifta. Laba, nou partaz bann kestion la a bann manm di board e lerla nou reponn a bann kestion. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ankor enn fwa, avan nou kit zot, pou so bann faver lor nou, e nou demann li, ya Allah, protez nou kont fitna, protez nou kont fitna de bann Ikhwanul Muslimin, protez nou kont fitna de bann Qur'aniyoun, protez nou kont fitna de tou bann sek egare, e protez nou kont tou bann lapelasion egare. O Allah, mintenir nou lor tariqa de bann salafus salih, Qur'an, Sunna, hadith otantik. Nou pa zis dir, pretann, me nou transforme dan larealite selon konpreansion de bann salaf. Nou pa zis dir nou swiv salaf, answit, kan get nou, pena nanye de salaf dan nou, dan nou aksion, dan nou parol, dan nou konportman, dan nou fason fer dawa. Alor, nou pe defann Ikhwan, nou pe defann Qur'aniyoun, nou pe defann Qadiani, nou pe defann bann sek soufi. Alor, nou baz, nou ziz enn tariqa, enn dawa, enn group lor Qur'an, lor Sunna e lor konpreansion de bann salaf as-salih. Ki Allah dekoul lakonpreansion de seki nou finn dir dan nou leker e li mintenir nou lor as-sirat al-mustaqim ziska lamor. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.